أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲa fo sina suubanante albarkantey kaŋ yaŋ go jinde suubanante albarkante wane boŋ, kaŋ ti Muhammad Awal Ali Malazil TV. Insha Allahu, iri ka nangu kaŋ iri ga borey fahamandi nda application kaŋ yaŋ iri go ga te i boŋ. Application, ngey boro hinza, za Tuhfatu Saniya, da ihinkay boro hinka, da Hidayatul Mustafido, kaŋ iri n'i te, borey si ga faham. Yaadin mo no application go fondo ra kaŋ se i ga ne Docteur, kaŋ a ga marga nda Cheikh Abubakar wane waazey, ngey no go a ra. A goyo mana ban, zama iri ga ba iri ma boryandi a ma boori nangu kaŋ borey ga ma a wane kaani. Insha Allahu, application wane yaŋ, da Irkoy kordor ni di iri wane rabita, iri n'a samba ni se, ni ga furo ni portable ra sanda ya-cine ga. Da ni naanu a boŋ ya-cine, ni ga di kala a ma konda nin a ra. Da ni naanu ya-cine, ni di nga nooya a kand'a ni se, ni ma naanu nangu kaŋ a ne ni se installer. Hala Irkoy kordoru, Arab ciine no ni portable go, ni ga di a ga hantum ni se at-tahmil. Ni ma naanu a boŋ ya-cine, a go ga koy. Ni di da Irkoy kordor ni furo, ni ma ka application wo boŋ beene, hala Irkoy kordoru a go ga koy ya-cine. Ni di kaŋ a go ga koy, a go ga koy, a go ga koy. To, da ni ka ganda ya-cine, ni di borey kaŋ yaŋ iri ne ma najmey din naanu iri se. Ma daŋ iri se da ngey neeya. I kulu ngey neeya, ni di mate kaŋ boro koy, a wana, ni ga hin ga daŋ hay kulu, kalima kulu kaŋ saabuyaŋ wane no, fooyaŋ wane no, nga day neeya. Ni ga daŋ din, za ni to ga daŋ ya-cine, ni ma naanu beene nango, ni na hayo nooya, ni ma a kaani nooya, ni hayo iri se. Ni ma a kaani nooya, ni na hayo saabuyaŋ kalima daŋ iri se. Assalamu alaykum no, shukran no, jazakallahu no, hay kulu kaŋ no ni daŋ, yaadin no a ga hayo ni se. Hala Irkoy kordor ni guna, manti ya-cine, darsey boŋ tanjay, da iri naanu ya-cine, darsey boŋ tanjay ya-cine, kulu ni ga di a ga konda nin nango. Da a kande nin nango beene, ni ga di home. Home din, i mana hantum kala noodin, application wo wane linko, nga no ni ga du noodin. Application wo wane rabita, nga no ni ga du noodin. Kaŋ ga YouTube, ni ma di YouTube wo din, manti kala ay wane YouTube wo no, Muhammadu Awal Ali Malanville TV. Kaŋ ga Facebook, Facebook wo din manti kala ay wane Facebook wo bumbo no. Kaŋ ga ganda ni ga di application, i hantum a ga app. To, app din, i ga nufe nda application jina din furo a ra, ni ga du noodin ihinkanta. Da ihinkanta ra no ni go mo, noodin no ni ga du ijina. Ne haray din naanu, ni ga di beene home, kaŋ ga ganda group FB, da ni di i hantum group. Wo-din i ga boonu nda ay wane Facebook wo, nga no noodin. Kaŋ ga ganda WhatsApp. Ay wane WhatsApp lamba fo, nga no i ga du noodin. Kaŋ ga ganda wane nango, ni ga di game da maalam. Noodin no i ga du alfaga bumbo taariki kayna kaŋ iri te yaadin. To, ni di hala Irkoy kordoro application wo a zumbu ya-cine. Kala day ni ma koy nango kaŋ alfaga, ni di nangu kaŋ a hantum ouvrir. Da Arab ciine no ni portable go no, a ga hantum ni se fatha. Ni ma hantum fatha, ni ma naanu fatha din boŋ, kala a ma feeri ni se ya-cine. Ni di da a na feeri ni se ya-cine, wo kaŋ yaŋ iri go cindi ngey neeya. Alfaga darso bumbo ni di nga neeya. Kaŋ ga ni go di darso boŋ beene, ni di mate kaŋ a kand'a ni se da, da ni naanu a boŋ beene jeeriize hinza din boŋ, ni di a ga kande ni se wo-ne yaŋ kaŋ iri ci ni se sohõ, ni di YouTube, Facebook, kaŋ ga app be. Kaŋ ga din naanu ne haray koyne, ni kambe ŋwaaro haray ni ga di jeeriizey din boŋ beene, jeeriize hinza din, da ni naanu, ni ga di a ga kande ni se home, FB, group. Ni di a kande ni se WhatsApp, kaŋ ga ni se a kande ni se game da maalam. Wo-ne nga no ti application wo-ne yaŋ wane bayaano. Insha Allah, yaadin mo no application yaŋ go no jine, kaŋ iri wane sheekhey, i wane darsey, da i wane waazey, kaŋ yaŋ iri go ga margu, kaŋ yaŋ boro yaŋ ceeci iri ga, da afooyaŋ kaŋ iri bumbo no n'a ceeci, a wane ize no ceeci, i ga iri ma i margu. Wo-ne ifo ma ga no iri na wo-ne yaŋ te? Manti kala iri guna zamani wo-ne ra, da ni furo interneto ra, iri wane alfagey, i baayaŋ kulu da ni di i waazey, i ga ka, i ga bisa. Han fo da boro te i muraadu, waazey si no. Wo sabbay ganda iri ne iri ma taŋ Telegram, YouTube, da réseaux sociaux jarey kaŋ yaŋ iri ga faham day. Insha Allahu, Iri na application wane yaŋ te, ngey no ti application hinza kaŋ iri te, wo kaŋ yaŋ cindi i go banda. Insha Allahu, waati kaŋ i kubay kulu, boro kulu kaŋ zumbu, araŋ ga du a. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.